Lakhaing ko retrok Duarbaguri MAC constituency under Daithor entry tax gate adung het sarthirong pierong amikar along humthom ahem tun langkang lumatuma phan Karbiang Autonomous Council EM Richard Tok Bipen kirap ke pajirdam Kidam tang aru ni phai thongke pen thongke braisi arni akile arwe ke jang let parpik ajok langroi langjeng anda langge theke batwa joksi Daithor alangroi arai kedo sarthirong piamikar Robinson Hanse baitha Hanse lapen asuk tanti la bangethom atuma hemtun lang inglum lapsi ladak aban VDC bhavanalong si alang litum relief camp doponlo Bangso Putha Karbiang Autonomous Council EM Richard Tokbi Birtalong si Tongsek Kopen Daithor Police Station OC Pratap Senara Phan BDP Ponsi Daithor Police Station OC Pratap Singh Narlapen Duarbaguri BJP Mondal Committee Amaipu Amoron Terang Aphan Pin Khatpon Ating Kirap Kepajirdang Bangso Hut Kachitong Dun Lake Amoron Terang Social Worker Projen Rongpi Upper Rangsali PS Amaipu Longkiram Hanse Lapen Social Worker Highwell Terang Atum Pen Adim Aklong Along An Humri Damsi Kechoa Sang Alu Kechoa Jangtu Ahormu Thondam Lapen Lapu Kisung Ke Povek Abang Phua Tumpen Ta Ningarong Piklo Lapuson Kisung Tektik Aporhut Nang Kirap Nang Pajir Tekang Apot Puta Kachuru Pajir Pon Johnny Jothom Alvik Kejang Pen Kalejini Daithor Rongsali Alok Alang Kethepen Akasiksak Ketora Tum Doolo Lasi Nilitumahin Pen Ke Akerap Pisekte Bontas Itum Duarbaguri Kaching Honai MAC EM Lapen Daithor OCC Lalang Litum Pan Rabdam Thapu Mondol Committee President Mr. Omor Terang Lapen Kepu Ki Lokothoy Pinamen Manse Lapen Nili Dak Gate Kedo Nili Proyen Rongpi Nitum Kadokawe La Atelte Radan Pustaka Cerap Dun Lakenili Tuma Aja Kongkali Bonta Itum Duarbaguri EM Mate MAC Lapen Daithor OC Lang litum Nanggarap dun Pansilatum Aphan itum Asap sita Pacetang lo Jadi tum kado beda cini lo patumi pen pinian Ninira citi mapor arve jang pi gajok ladak Duarbaguri konsensi yang kang taradong polling station kapar lo angjok hanse arong along Don Thom ahem tu natum aphan langkang lumpen kisung kipu pen ajok alang litum dak relief along sidolo laso relief along si dokok lo po birta local MAC and pada EM in charge education Karbiang Autonomous Council alang litum han birta palesi alang li tong sekot pen ladak Daithor polling station or Daithor police station along OCSR akai Pratap Senar alang li phan instruction PC alang li hormu hortar lahai hui alang li stami nang sing nang dang dun si pini nitum ladak relief ke do hem tum matum phan sang kechoa sang Lapen kecoa jang tu piru ya the dali pias leh hui stamin litum ladak nang pale lo lasi jaseme da bang ganili alang litum kisung along pini ladak EM tum nang pen khat pen nang pale long aporta nilitum tame alang litum han churu parti lo lapen non News Report Karbiang Long Live